BJP party by 50 lakh rah Japano Tipra Motha Yakarphaikha ngui tangmani jora kaisao Tipra Motha ni belakanya active leader Paritosh Debbarma जों बिनि जरा जरा Facebook live ni bisingtwi गोबां Tipra hasani borokno kha thanjarmani abohai kogro जों बिनि Facebook ni bisingtwi जों nugui mamani eba khnaimani phiaba Tipra Motha asu jora kolok maro bai Tipra Motha ni bagai Tipra dopani bagai tei bubagrano logrina samung khlaijonai Paritosh Debbarma tini BJP party ni banaromkha bini banaromani karon abono Tipra Motha jora kolok marmoi samung khlaikya haipano Tipra Motha bisingo gobangma kebe mungtongo aboni bagai boteb saikhnarika je Tipra Motha rok BJP leader ko thanjagui dong phiaba je tongo sondonai Tipra sarok gai bulai toglai ngui tongo leader okai kasang khlaiye sa nangai tongui tonglayo BJP bai milewoi phiaba tongo sondonai rokai bulai toglai nini ani hlai tonglayo ga aborno sajagi angai Paritosh Debbarma Tipra Motha ni belai active leader tomani jora kaisao Logio noy sob voter hai Logio tijak belai khenyo ojrao Tipra Motha ni bisingo belai khenyo tamnai weak point iba effect ngui mano tamni kai noy sob voter Tipra Motha ni atkasa BJP party o thangi paikha BJP party o hamini yagulo Tipra Motha ni active leader tongnai Paritosh Debbarma tamo sakadoro khnayaji Rangman ni jatnangkai dini o BJP party ni hoiteno ang tam saya pano ani je Logio tongnai ani Tipra Motha ni kwangma MDC rok kwangma MLA rok saimano je Bidhan Sabha ni sigang ano o party ni bisingtino national level ni leader rok no ano 50 lakh rang ni ko siga o party ni yakani ang apun khai ang ni himale ang sarai be tongnani musungo kaham be tongnani musungo Tipra Motha khlaika Tipra Motha ani samung je nang sak joroti ang khlaika borok zonal chairman dikha tongkha sarapsa abun pore gobangma chokra to solikha nang zonal chairman yakagara dingka yakari burikha tongui tongkha tongmani yagulo tabuk ang nai nikha je tini actually ango BJP party phaimani obang phaina musungui phaimani om haiklai borok sa no norok nung thasi thangsi dini dagari ma haiklai akokno te buskang salang slai klai ano ngai borok bai ang jepuru kisa jepuru nai ni rajniti ojagang ni tongkha borok ngai tiprasa ni thungi tongo othoso sakao ngai BJP banya alliance do main kok BJP banya alliance tongo neta bai neta ngai mililajak neta bai neta ngai gadal lai rajniti thungi tongo achini public rok no ngai tiprasa ni ajago no bulai tonika walai tonika khakhek lai tonika Nurok khlaiman kana bini khuktui Tipra Motha wa botamo tongmani jora kaisao BJP party rok bono 50 lakh rang rani gosika haipano bo Tipra Motha yakare ngui tongmani phiaba tirikhai rang khoksa nai wino Tipra Motha no sajagya ngai Tipra Motha je riti niti rok sajagya ngai bo BJP party no join khlaipaika iba BJP party ni banaramboi tau BJP party banyo samung khlaya ni khat hanchawoi kha sotoni thaikya Paritosh Debbarma